Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no muaj sij hawm zoo uas kuv tau tuaj ntsib nej nyob rau hauv daim CD ntawm no. Kuv yog kws xib hwb Txooj Zeb Muas. No lub sij hawm no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus uas phau ntawv Neeg Lub Siab uas muaj xya yam nyob rau hauv peb tib neeg lub neej uas yog peb Hmoob lub neej thaum peb ua neej peb tsis tau paub tus Tswv thiab thaum qab uas peb paub tus Tswv lawm. Yog li ua ntej peb yuav mus kawm, peb yuav tau thov Vajtswv qhib peb lub siab kom peb yuav khaws tau Vajtswv tej lus hnub no. Vajtswv, peb los cuag koj, peb yog tib neeg txhaum sab nqaij daim tawv, peb tsis paub thiab pom tsis txog koj lub siab lub ntsws, koj txoj kev hlub. Koj yog tus dawb huv tus ncaj ncees, koj yog tus uas muaj kev hlub. Es peb los cuag koj ntawm no thov koj qhib peb lub siab lub ntsws kom peb yuav pom koj cov lus no qhia pub rau peb kom peb khaws tau. Es thov koj qhib peb lub siab, tus uas tsis tau paub koj thov koj qhib lub siab kom yuav txawj to taub koj. Tus uas paub koj lawm thov koj pub kom lawv yuav khaws tau koj tej lus tseeb. Vajtswv, lub sij hawm no peb thov muab txoj hau kev peb yuav kawm, thov muab fij thiab cog rau ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Peb Hmoob lub neej ib txwm coj dab coj qhua, peb teev dab teev qhua. Peb ntseeg hais tias peb muaj dab niam dab txiv, dab poj dab yawm. Cov dab no yog dab nyeg, seej seej li tej tsiaj zov tsev. Mas cov dab no yog cov uas yuav los mus tiv thaiv cov dab qus uas yuav los sab nraud los, tsis pub kom los looj koov tau rau yus tsev neeg rau lub cuab lub yig. Mas yog li ntawm no, cov dab ntawm no yog cov dab ncej tas, dab qhov txos, dab txaj, dab yees thab. Cov dab ntawm no yog cov dab uas los nyob rau hauv peb lub cuab lub yig lawm, mas muaj tej xeem Hmoob mas nyab hla tsis tau qab cub, nyab mus hauv yawg txaj tsis tau, yawg mus hauv nyab txaj tsis tau, nyab thiab yawg noj mov ua ke tsis tau. Cov no yog cov uas los mus tswj thiab tuav peb lub neej. Yog li peb tsis muaj sij hawm yuav mus hais ntau ntxiv vim rau qhov yog leej twg xav to taub txog zaj ntawm no, nws mus nyeem phau ntawv Neeg Lub Siab kom tag nrho nws thiaj li yuav to taub. Tiam sis kuv tsuas muab lub ntsiab lus coj los hais piav qhia kawg rau hauv daim CD ntawm no xwb, ua kom sawv daws paub lub ntsiab lus, es mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Neeg Lub Siab no thiaj li yuav to taub. Yog no txhua lo lus uas kuv muab sau rau hauv no, kuv muab hauv Vajtswv phau ntawv coj los sau cia thiab qhia txog peb Hmoob lub neej teev dab teev qhua, thiab muaj xya yam los yog xya daim duab uas peb yuav kawm mus ntxiv.